Pi, kita lanjut, Pi. Ya, Irul tidur. Din, kita lanjut, Din. Oke, ya, kita lanjut yang tadi kepotong. Ya, kita berbicara tentang obat antihipertensi yang menyebabkan batuk kering, yang menimbulkan efek samping batuk kering. Ada 3 golongan obat-obat antihipertensi, tapi yang paling kuat menimbulkan batuk kering adalah golongan ACE inhibitor. Tadi kita sudah membahas mekanisme kerja dari obat ACE inhibitor. Salah satunya adalah, atau lebih singkatnya adalah, menghalangi, menginhibisi terbentuknya angiotensin 2 dari angiotensin 1. Ya, karena angiotensin 2 ini sebetulnya berfungsi mengurangi cairan tubuh yang keluar melalui ginjal. Nah, ini dihalangi terbentuknya angiotensin 2 karena apabila cairan banyak di dalam tubuh, ini akan menimbulkan hipertensi. Dengan dihalanginya terbentuk angiotensin 2, otomatis cairan tubuh akan banyak keluar. Cairan tubuh banyak keluar, volume darah akhirnya berkurang. Apabila volume darah berkurang, jelas beban jantung untuk memompakan darah ke seluruh tubuh juga akan berkurang. Hingga akhirnya diharapkan tekanan darah akan normal. Jadi angiotensin 2 tidak terbentuk atau dihalangi terbentuknya dari angiotensin 1. Tapi di sisi lain, angiotensin 2 ini dapat menghancurkan suatu substrat yang diproduksi secara normal di dalam tubuh, yaitu bradikinin. Di mana bradikinin ini justru memicu terjadinya batuk yang disebut dengan batuk kering. Jadi angiotensin 2 sebetulnya menghancurkan bradikinin. Dengan dihalangi terbentuknya, otomatis di dalam tubuh kadar atau jumlah dari bradikinin akan meningkat dan akhirnya terakumulasi di saluran nafas. Inilah yang menyebabkan terjadinya batuk kering. Bagaimana menyikapinya? Bagaimana solusinya? Tidak perlu diberikan obat apabila batuk keringnya tidak mengganggu aktivitas. Justru itu pertanda obatnya bekerja. Tapi bukan berarti kalau tidak batuk tidak bekerja, karena efek samping hanya terjadi 35%. 3-35% dari jumlah pasien. Tapi apabila terjadi gangguan batuk kering ini mengganggu aktivitas, konsultasikan lagi ke dokter. Biasanya dokter menggunakan atau menggantikan dengan obat antihipertensi